Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Гурт удысысь кык но ӝыны сюрс пала ужасьёс ӧнер нуналзэс данъетъёсын пумитазы. Соосты гурт удысъя министерство сӥлы кариз. Медициная кун академие кун сьӧрысь куноос вуизы. Вылӥ дышетсконниын азьланьтӥське калык куспо йыркечетъёслы сӥзем арня. Шаерез яратон понна сое ӵемгес пыдын котыръяно. Озьы лыдъяло Можга ёросысь Пазял школаын. Отын туризмъя кружок ужа. Финн-угор калыкъёслэсь нуналъёссэс пусъён улсын Ижкарын визь сынанъя тодма шудон ортчиз. Со 12 командаосты люказ. Александр Бречалов Дмитрий Медведевен пумиськылӥз. Элькун тӧро Россия кивалтэтлэн тӧроезлы шаерамы югдур сярысь ивортӥз. Бречаловлэн верамезъя, Удмуртилэн кун азьын тыриськонъёсыз кулэсмо. Сое быдэстыны луиз кредитъёслэсь ставкаоссэс пичиятэмен. Нош кун закупкаосъя ужез пайдаё радъямен 600 миллионлэсь ятыр коньдонэз шыръяны луиз. Озьы ик Элькун тӧро вераз азьпалан школаосты пуктыны, выжъёсты но сюресъёсты тупатъяны федерациысь юрттэттэк уз луы шуыса. Туннэ Ижкар Думаысь депутатъёс азьвыл ялымтэ сессиязы Олег Бекмеметьевез шоркарлы тӧрое быръизы. Со понна дурбасьтӥз 38 депутат пӧлысь 37-ез. Олег Бекмеметьев Глазкарын вордскиз. Ижкарысь механикая кун институтэз но кунсьӧр вузкаронъя огъя Россия академиез йылпумъяз. Механикая Чупчи заводын инженер-технологысен кутскыса, кивалтӥсьлэн воштӥсез луиз. Нош 2015-тӥ арын Глазкарен кивалтыны оскизы. Выль тӧро Ижкарез азинтонын ньыль валтӥсь ужпумъёсты азяз пуктэ. Со ЖКХ удыс, ульчаосты югдытон, сюресъёсты возён, кредитъёсты кулэстон. Со сяна нимысьтыз саклык школаосты но нылпи садъёсты тупатъянлы, бюджетэз валаса кутонлы. Командалы выль сямен ужаны кулэ луоз, шуиз Бекмеметьев. Перезагрузка должна опираться на те принципы, которые я считаю залогами успеха любой команды. Это открытость, честность, это эффективность, профессионализм, а самое главное, это умение работать в команде, взаимодействие и сотрудничество. На опыте своей работы в городе Глазове уверен, что тесное взаимодействие с депутатским корпусом, с промышленниками, с представителями бизнеса — это действительно залог успеха. Гурт удысысь 2400 ужасьёс ӧнер нуналзэс данъетъёсын пумитазы. Арлэн йылпумъянъёсызъя соосты сӥлы кариз элькунысь гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министерство. Киясовский гурт предприятиысь Александр Николаев трактор руль сьӧрын егит дырысеныз. Армиысь бертэм бераз нырысь солы пичи тракторез оскизы. Нош К-700 удысаз валтӥсь но яратоно техникаез луиз. Али тракторист гурт эштосын адӟем карымон ужасьёс пӧлын. Музъем вылын тыршись борды кыстӥсько егитъёс но. Пиналъёс и лыкто соос. Мон сьӧры пыдмы, тани Смирнов согласиться кариськи, вот базын трактор, чида, пуксьы, пуксьы вал, адӟиз ужаны, одӥг ар ужаз, всё, и дышетско. Ну, пиналъёсыз дышетыны кулэ всё равно. Чтоб мед ужало таӵе тракторъёсын. Туннэ Александр Николаев огдышем ужаз ӧз поты. Со гурт удысын ужасьёслэн нуналзылы сӥзем сӥё-дано ужрадэ ӧтемын. Данъязы трос аръёс ӵоже ӟеч тыршемез понна. Шаерысьтымы гурт удысын тыршисьёс Россиын но адӟем карымон. Та нуналъёсы Москваын радъяськем «Золотая осень» адӟытонысь Можгалась зверохозяйство ӟеч выжыысь пудо вордэмзы понна зарни медален берытскиз. Туэ сезонлы 60 сюрс милям на забой пудо-животной. Ну, али тани та толэзе милемлы, ноябрь толэзёзь кулэ бичаны основной маточное поголовье, сое ми быръиськом асьмеос ик пудо-животноез. Ну и басьтӥськом ещё со стороны, чтобы вирзэс воштыны, ну и выль породаос выжытыны. Гуртоос ӧнер нуналзэс азинсконъёсын пумитало. Туэ укмыс толэзь ӵоже 540 сюрс тонна йӧл кыскемын. Мимен ӵошатыса, лыдпусъёс ог 3 процентлы тросгес. Ар капчи ик ӧз сётскы ке но, пайдаё вал Алнаш ёросысь гурт удысын тыршисьёс понна но. Куинетӥ инты басьтӥм районын по урожайности, а по приёмке посевов тоже куинетӥ инты вал. То есть ми оправдать карим надежду района, шуод-а, мар-а. И, ну, ар, конечно, кутскиз вал шуг-секытэн, потому что кезьытъёс вал. Мон думал, урожайность пичи кылёз, то есть зерно тырмыт басьтыны ум быгатэ, курасько вал. Но в итоге по результатам уборки ми урожай нормально басьтӥм. Таиз арлы йылпумъянъёсызъя элькунысь гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министерство шаерысь тужгес усто тыршись 2400 ӧнерчиосты пусйиз. Соос оскон сёто: гурт удыс азинскоз, нош музъем вылын уж гажано но дунъяноосыз пӧлын луоз. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия гурт удысын тыршисьёс понна нимысьтыз улон огъетъёс лэсьтон борды басьтӥськыны быгатоз. Микрорайонъёс муниципал поселениосын кылдыны кулэ. Комплексъёс лэсьтонэ пыриськыны 18 ёросъёслэсь куриськон вуиз ни. Со сярысь гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министр Ольга Абрамова ивортӥз. Уж Глазов ёрос бордысен мытэмын луыны быгатоз. Вуоно арын улонниос лэсьтонъя проектъёс йылаз-пумаз вуттэмын луозы. Нош уж борды 2020-тӥ арысен кутскыны быгатозы. Ватсалом на, лэсьтӥськон Россия программа чотын мыноз. Солэн ужан дырыз 2025-тӥ арозь чакламын. Медициная кун академие кунгож сьӧрысь куноос вуизы. Со Китайысь, Таджикистанысь, Сербиысь эмтодосчиос. Вылӥ дышетсконниын азьланьтӥське калык куспо герӟетъёслы сӥзем арня. Со туэ академилы 85 ар тырмон юбилейлы сӥземын. Туннэ медицина кун академи мукет кунъёсысь вузъёсын тодос удысын бадӟым уж нуэ. Вуоно эмчиосты, дышетӥсьёсты юбилеен валче ӟечкыланы вуэмын трос куноос. Соосын кусыпъёс вазен тупатэмын ини. Кылсярысь, Таджикистанысь медицина кун университетэн студентъёсын воштӥськонъёс вить ар мыно ни. Асьме студентъёс быгато соос дорын ватсаса тодон-валанъёс люканы. Кызьы тани Григорий Иванов. Со ветлӥз вуоно эмчиос понна Таджикистанысь радъям гужем школае. Кык нунал милям вал научно-практической конференция, кытын ми пӧртэм юанъёсты эскерим. Юанъёс герӟаськемын адямилэн тазалыкеныз, сое кыдатон амалъёсын. Ми ог-огенымы вераськимы, кыӵе ке но пӧртэм выль герӟетъёс потӥзы, выль эшъяськонъёс. Таджикистанысь студентъёс но вуыло дорамы дышетскыны. Валче ужез радъям понна Таджикистанысь одӥгез тодосчилы Ижкарысь медицина кун дышетсконнилэн дано академикез ним но сётӥзы. Цель этой летней школы заключается в том, что дружба между молодёжью разных государств, разных стран, начиная от Китая, заканчивая регионов России и другие, Центральной Азии, другие, которые нет границы. Берло 25 ар ӵоже Ижкарысь кун академия 10 сюрслэсь трос эмчиосты дышетӥз. Соос туннэ кунын гинэ ӧвӧл, кунгож сьӧрын но тыршо. Вероника Ваулина, Елена Егорова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилы питранъёс вылын кык эмкомплексъёс басьтэмын. Соослы коньдон Россия кивалтэтлэн резерв фондысьтыз висъямын. Ивортэ Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службазы. Центръёс Глазов но Можга ёросъёсысь сьӧр гуртъёсын улӥсьёслы эмъюрттэт сётозы. Озьы ик мукет ёросъёсы но поталозы. Сыӵе эмкомплекс элькунамы ужа ни. Али со Дэри ёрос эмъяськонни борды юнматэмын. Отын туала оборудование пуктэмын. Адямиос татын ик УЗИ, ЭКГ лэсьтыны, анализъёс сётыны быгато. Выль комплексъёсысь аппаратура пыктос, куд-ог сюлэм висёнъёсты, гипертониез шараяны юрттэ. Центрын куать пала врачъёс 40-60 адямиез учко-эскеро. Чакланъёсъя, комплексъёс арняяз кык пол сюрес вылэ потылозы. Шаерез яратон понна сое ӵемгес пыдын котыръяно. Озьы лыдъяло Можга ёросысь Пазял школаын. Отын 10 арлэсь кема ини ужа туризмъя кружок. Солэн ужаменыз тодматскиз Светлана Пикулева. Молодец. Та пиналъёс туризмъя кружоке нырысетӥ арзэ ветло. Соос дышетско гинэ ай гозы борды думиськыны, со кузя ворттыны, юн но оскымон герӟетъёс лэсьтыны, поддор кузя тубаны. Азьланяз ваньмыз со уже кутӥськоз. Пиналъёсты кузь сюресъёс возьмало. Соослы дасяськон капчи ӧвӧл ке но, тунсыко. Мыным туж кельше тубаны гозытӥ. Тубаськом стена вылэ. А кышкыт ӧвӧл-а, со усид ке нош? А страховка вань. Ми шудком снайпер, походъёстӥ ветлом, костёр разжечь каром. Эшъёсы верало, что отын умой. Пазялысь пиналъёс пыдын вуылӥзы ини Кизнер, Каракулино но мукет ёросъёсы. Берло ньыль арзэ потало Урал гурезьёсы. Нуналаз 60 иськем но ортчоно луэ. Секыт, шуо, больше уг мыны, малы мон мыни, но куке последний нуналаз люкаськод тыл доры, костёр доры, гитара шудэ, и милям сыӵе уже традиция, ортчытӥськом огонёк, и вера, мар кельшиз, мар ӧз, и туж тросэз бӧрдо, что вот это люкиськоно луом шуса, и мылкыд, мы ещё кыльысал мына, ещё мынысал мына. Школаысь кружок быдэс гуртлэсь но улонзэ воштыны юрттэ. Пиналъёс шоры учкыса, анай-атайёс но мылокыдо пырисько пӧртэм ужрадъёсы. Гонка смелых милям ортче, туэ нырысетӥез ортчиз, егитъёс отчы туж пырисько, со шумпотон. Ми асьме палась юрттыны тыршиськом, со бадӟым мероприятие одӥген со уд ортчыты, котькудӥз борды командаед вань ке котырад, тынад ваньмыз пӧрмоз. Огъя ужамзылэн емышез вань. Туэ Пазял муниципал поселение улосвыл куспо конкурсын «Спортэз тужгес гажась гурт» номинациез басьтӥз. Ваньмыз со пиналъёслы шаердэ яратон но сое ӟечгес тодыны тыршон мылкыд пыӵатэ, оско пазялъёс. Ми походэ мынӥськом ке, ведь не только со гурезе гинэ тубан. Ми традициоссэс чакласьком ведь. Музей ке вань, музее но пыраськом. Со, наверное, ещё аслэсьтыд родинадэ но яратон возьматыны кулэ, что вань асьмелэн сыӵе чебер интыосмы, а куке соос сыӵе чебер интыос тодӥзы ке, соос, наверное, яратозы асьсэлэсь больше родиназэс. Светлана Пикулева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кыӵе сиён-юонъёсын данъясько финн-угор калыкъёс? Кыӵе дӥськут нулло, кызьы шулдыръясько? Таӵе юанъёслы валэктонъёс утчазы «Тодма визьсынан» шудонэ пыриськем командаос. Со ортчиз финн-угор калыкъёслэсь нуналъёссэс пусъён улсын. Финн-угор калыкъёслэн нуналзылы сӥзем ужрад кутскиз туспуктэмъёсын адӟытонэн тодматскон бордысен. Со сӥземын бесерман калыклы. Туспуктэмъёс бордын тыршизы Москваысь ӧнерчиос. Соос 2009-тӥ арысен Юкаменск ёросысь Шамардан гуртэ экспедициосы ветло, бесерман словарь бордын ужало, фильм лэсьто. Ужан висказы таӵе адӟытон кылдытӥзы. Бесермянъёс ведь кызьы шуо, мар ке перме ке, уг перме ке, анае, анае, ну, анай шуса, бен, шуиськом. И та выставкалэн со нимыз но луиз. И та выставкалэн мар малпанэз, возьматоно огшоры бесерман гуртлэсь улонзэ. Тема «Религия». 10 очков. Какой из финно-угорских народов называют последними язычниками Европы? Ужрадлэн валтӥсь люкетэз визьсынанэн герӟаськемын. Калыкъёслэн эшъяськон юртысьтызы ӧнерчиос тунсыко юанъёс дасязы. Чукиндэр, зарезь тулкымъёс, Шанхай. Шудонэ пыриськыны мылкыд каризы 12 командаос. Пӧлазы удмуртъёс, поръёс, мадьяръёс. Котькудӥз команда вормыны дась луэмзэ вера. Шудкоме. Шудкоме мыныны малпаськом вал, но инты милемлы ӧз тырмы. Соин ми малпам лыктыны туннэ татчы, учкыны, мар ми быгатом-а, ум-а. Ну, малпаськом, ваньмыз пӧрмоз. Книгаосын но учким, интернетысь но. Библиотекае ветлӥм. Мадьяръёс сярысь. Венгеръёс сярысь но, удмуртъёс сярысь но, да, ну, кошко кӧня ке поръёс сярысь но, ке комиос сярысь. Мордваос сярысь. Кыӵе сярысь куд-ог информациосыз эскериме интернет пыр, финн-угор народъёс сярысь. Эстонъёслэн, да, сиёнзы та ӝожон. Люкаськем командаослы вакчи дыр куспын пӧртэм юанъёслы валэктон шедьтоно. Сиён-юонъёс, дӥськут, калыкъёслэн вӧсяськонзы, юанъёс выжы калыкъёслэн пӧртэм удысэнызы герӟаськемын. Эскеромы, кызьы тодо кылбурчиосты но, тодмо адямиоссэс но финн-угор калыкъёслэсь. Соин ик тодыны кулэ ваньзэ сямен, шуом, сыӵе люкетъёссэ, но кызьы ми шуимы, малпаськыны кулэ финн-угор адями сямен та юанъёслы валэктон сётон понна. Тужгес но мур тодон-валанъёссэс пор егитъёс возьматӥзы, азьпалтыны быгатӥзы вань командаосты. Анастасия Галиева вуэмын Пор кун университетысь. Доразы но та выллем шудонъёс ортчо бере, юанъёслы валэктон утчаны секыт ӧй вал. Все вопросы, так скажем, с подвохом. Надо, ну, вроде как и лёгкий вопрос, но что-то есть такое, что надо подумать. И для меня самый сложный вопрос, наверное, это было в разделе «Костюм». Ужрад пайдалыко луиз вань люкаськемъёслы. Со трос выльзэ усьтӥз котькуд финн-угор калык сярысь. Елена Егорова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ та ваньмыз иворъёсмы. Ӟеч луэ.